Hääd mesinikud, kevad on peale kätte jõudmas ja aeg on hakata põhju vahetama. Ja meil on niisugune tore talukäru nagu apilist. Ja ma proovin ka esimest korda, et vaatama, kuidas sellega see asi õnnestub. Et siin peal on nüüd siis kolm fiboblokki selleks, et raskust oleks. Et üks fiboblokk on 17,5 kilo, et kokku on see ehitis umbes 60 kilo siis jugalu, et vaata, mis sa siin teed. Igaks juhuks tõmbas selle koorma lihvaga kinni, et ma ennist proovisin, siis ta nagu rasket asja ikka kippus nagu ära vajuma, aga panen koorma lihvaga kinni, et siis vaatame, mis ta siin teeb. Põhja ära ja paneme uue asemele. Põhja vahetust niimoodi juba see väikse miinuspraadiga nii hea teha, siis mesilased ei lenda. No võt, seda viisi ja ongi põhju vahetud. Tere, head mesinikud! Minu nimi on Heiki Kruusalu ja mesinusekspert.ee. Ja tahtsin teile rääkida täna apiliftist. Et apilifti me teame, et temaga saab tõsta talusid, temaga saab vahetada talupõhjasid, aga temast on ka muidu mesinikule palju abi, sest teatavasti mesi on väga raske ja apilifti abil saab näiteks meenõusid tõsta. Vahe ma näita, mis moodi sellega meenõud tõsta, selleks peab olema see alus ikka päris stabiilne. Ja siin on rataste juures on sellised tugivardad, mis saab siis alla lasta. Niimoodi, ja keerama siit need tugivardad ja alla natuke üle. Nii, selleks, et meenõusid tõsta, selleks peab stabiilne olema. Ja tegelikult on siin originaalised asju kaasas pole, kui oleks selleks mõeldud, aga Eestil on ikka nõtikas, ikka mõtleme midagi välja. Siit paneme teda siia alla kavad kant proovu, kui toeks. Nii, ja kui me selle alla laseme, siis me teame, et see saab päris stabiilselt, eks ole. No nii, ja nüüd proovime siis meie ämbrit tõsta. Vaata, kuidas see õnnestub. Hetkel meil vett ei ole siin küll, aga paneme siia ämbrisse siis vett. Ja vesi loksub ju veelgi rohkem kui mesi, nii et vaata, mis see asjast saab. Et jälle ma ise proovin ka seda asja esimest korda, et koos teiega siin vaatame. No nii, et ämber on peaaegu täis, et see on umbes 30 liitrit, ehk siis ütleme, mett oleks siin üle 40 kilo. Et sellist meie ämberi tõsta on päris tüütu. Tegi sellise väikese jõuga alusu siin, sest on siin peale. Niimoodi. Nii palju ikka jaksab tõsta, aga kuskil ühes laua peal võib-olla on keeruline. Paneme selle tõstuki siia alla.
nii, me tõstame nii kõrgele, kui siis soovime. Siit on nagu päris mõnus juba villida, eks ole. Üsna stabiilne, et ei kukuta siit kuskile.